Jora kolokma romwi Kemoli Tripurani bwkha bisingo balam oin tongkha. Kwrwija borok nok nukhung bigra thongor khajak. O koktwma rok wngkha Belonia Division ni Chittamara Dewanji para o. Kemoli Tripura class 6 o porwi tongnai, bini omor 12. Achomsa siniya nukya bemar manjagwi bwkha balam khajak. Nok nukhungo kwrwija rang puisa, samung humung tang chajaknai ma pha. Hai phano sajwk Kemoli Tripurani sakao achomsa bemar. Yago rang 3 theke 4 lakh tongmani naijakha Tripura hasteni joto kwrwng kwrwng hospital hai khe ba doctor rok bai. Naijakmani olo oro CT scan khaimani report manma bai saklai sajakha doctor bai. Phatar hasteni Chennai thangwi treatment khaina nangnai sajwk Kemoli Tripurano. Nangnai oro rang 5 theke 6 lakh. Tabok kwrwi boroni mannai ma pha aswk rang. Kwmang chaklaijak nok nukhungni buma bupha song. Buma buphani sakao nokha baiwi kwlaima hai khe wngjak tabuk. Kemoli Tripura bo bui hai khe kaham khe porina muchungo, bui hai khe thangna muchungo. Hai phano uanajak ma pha. Kemoli Tripura tabok norokni thani chubachu sano, hai khe ba chubachu nango norokni thani. Norokni yagono Kemoli Tripurani langma. Kemoli Tripura sudu Tripura hasteni lukurokno simi ya, Tripura hasteni kwbangma NGO rok tei Tripura hasteni haphang tei ADC haphangni thani bo koimung larwkha, jate angbo porna muchungo, angbo thangna muchungo, jate bui khaima hai khe angbo khaina muchungo, please ano norok chubajadi. Nainidi o Kemoli Tripurani birmanni koktwma. Porni muchungo de tere? Porni muchungo. Ni school o thangde, thangde tabo? Thamaya. Thamaya. Nini obo hat mane bakhar de sa? Bakhar thago. Nini bung tama? Kemoli Tripura. Nwng bo class de pore? 6. 6 dra. Nwng hamai bakhani muchungo? Nwng tabok tama nai? Borokni dra? Chubachu. Chubachu naiya? Nini borok chubachu khlai nwng hamai bakhanai? Bono, mane bono naikhe naikhe lengjago, hwnkhe masoro bono isego bo diya khle. Hwnkhe thabo jephuru gan kisa ong hwnkhe school hwnkhe thango, jephuru besi thamya biya, besi lengkha hwnkhe thamaya bo. Hai bo thanani muchungjagwi school rogo porini muchungjagwi, bo phano khe birat mungha kwrwi ha. Nogo je tongmani phalka ha naidi ba boni nok huk se bwrai dimen. Tangwi chanai borok bono bwswk bini tuition o thangya hwnba khe 4-5 lakh moto lai thahana. Tangwi loan rok nagwi, hai khlai kosto khlai tangwi bwsa thai. Khlai se loan bo suthai bini tuition o se loan rok rok lagwi sumani bono twlangmani. Abo doctor thahana 5 lakh moto lai nanghana. Lai tabuk kisa hamjak hok de bini heart ni problem, kidney problem. Bono mani Chennai o twlangkha hinwi sagwi lai, tak jodi Chennai o twlangkha, bo ta rang se kwrwi, ta thanani date wngwi thangkha. Jodi borok bono kisa chubachu rwgwi hwnlai, borokni chubachu jodi manta hwnlai, maya daya rwgwi jodi bono chubachu rwjak hwnlai, bo hamjanai ai khe, bo phano mungha kwrwi ha o se. Bono naikhe naikhe, tak jepha bendar bo tangwi se khai hwnlai, tama khlai khai thadi. Buini hai to jaga jomi bo kwrwi. Eba tangwi se chathai hwnlai bwswk nai manai. Jodi borokni chubachu manlai bo hamnai, borokni chubachu manya hwnlai bo aro ekdom jani se tama khlai khai. Lekorok lai.